Manusia bila berfikir tentang zatnya Allah pasti akan keliru, karena zat Allah di luar jangkauan akal untuk berfikir. Hasil apapun yang dihasilkan oleh akal fikiran tentang zatnya Allah itu adalah makhluk yang dicipta oleh akal, walaupun dalam bentuk apapun yang difikirkan oleh akal tentang hakikat zatnya Allah. Sementara Allah tidak menyerupai dengan makhluknya, walaupun makhluk itu ciptaan akal, walaupun makhluk itu khayalan akal. Makhluk adalah makhluk. Oleh sebab yang demikian dikatakan di dalam Al-Quran, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah laisa kamitslihi, tidak ada yang seperti menyerupai Allah. Syai'un, sesuatu pun juga, dan Allah maha mendengar lagi maha memerhati. Sikap hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah tidak membayangkan zatnya Allah. Oleh sebab itu dikatakan tafakkaru fi ala'illah wa la tatafakkaru fi dhatillah. Bertafakkurlah kamu tentang nikmat-nikmatnya Allah, tapi jangan kamu bertafakkur tentang zatnya Allah. Oleh sebab yang demikian, sebagai hamba kita tidak boleh untuk menisbahkan kepada Allah apa saja yang berlaku kepada manusia. Kalau ada di dalam Al-Quranul Karim nisbah kepada Allah akan anggota atau organ, maka kita tidak boleh membayangkan Allah subhanahu wa ta'ala seperti manusia. Bila ada di dalam hadis tentang sifat Allah gembira, maka ia tidak boleh dibayangkan sama rasa gembira yang ada pada manusia. Allah adalah Allah, berbeza dengan makhluknya pada zatnya, pada sifatnya. Walaupun kita melihat ada sifat-sifat makhluk yang serupa dengan sifatnya Allah, tetapi tidak boleh memahami sifat makhluk itu sama dengan sifat Allah, atau sifat Allah itu sama dengan sifatnya makhluk. Allah memberi nama kepada nabinya Ar-Rauf Ar-Rahim dalam firman-Nya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Raufur Rahim nama juga pada Allah. Namanya sama, bentuknya sama, hurufnya sama, maknanya tidak sama. Yang membezakan ketidaksamaannya, Rauf pada Nabi adalah makhluk, Rauf pada Allah adalah Tuhan. Maka tidak sama Allah dengan makhluknya sesiapapun, Nabi, malaikat, jin, ataupun sesiapapun juga. Allah adalah Allah, tunggal, esa pada zatnya, tunggal pada sifatnya, tiada sesiapa yang menyerupai Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu dilarang kita membayangkan tentang Allah subhanahu wa ta'ala pada sifat-sifat makhluknya. Contohnya di dalam Al-Quran ada sebutan Yadullah, tangan Allah. Di dalam Al-Quran ada sebutan wajahnya Allah. Di dalam Al-Quran ada sebutan mata Allah. Maka dalam hal ini as-salaf lebih mengatakan amirruha kama ja'at. Apa amirruha kama ja'at? Baca seperti mana ayat itu turun kepada baginda Rasulullah. Yadullah fauqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Macam mana nak fahami tangan Allah? Katanya, apa arti yadullah? Tangannya Allah, arti tangannya Allah, tangannya Allah. Lah kita tambahkan sedikit pun, oh Allah punya tangan, tapi kita tak tahu macam mana. Bukan begitu. Salaf punya maksud amirruha kama ja'at, lalu saja baca tanpa menisbahkan apapun juga. Yadullah fauqa aydihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Apa artinya? Tangan Allah di atas tangan mereka, tanpa menafsirkan apapun juga. Ini madhabnya salaf, bukan salaf yang kononnya mendakwa dirinya salaf. Bukan, ini salaf zaman para sahabat dan zaman para tabi'in. Amirruha kama ja'at, amirruha baca lalu, tanpa menafsirkan lebih. Adapun yang mendakwa dirinya salaf,
Walaupun bukan ikut salaf, katanya arti yadullah, tangannya Allah, Allah itu punya tangan. Tapi kita tak tahu tangannya Allah macam mana. Allah itu bersemayam, tapi kita tak tahu macam mana Allah bersemayam. Nisbah kepada Allah, keserupaan dengan makhluk, itulah yang ditentang oleh golongan Asy'ariyin atau golongan Asy'ariyah dan Maturidiyah, karena menisbahkan kepada Allah akan keadaan yang menyerupai kepada makhluk akan menyebabkan kekeliruan kepada manusia untuk memahami tentang Allah Subhanahu wa taala yang ada keserupaan pada manusia, baik pada tangan, baik pada wajah, baik pada mata dan seterusnya. Oleh sebab itu khalaf yang mutaakhirin lebih cenderung untuk mentafsirkan, mentakwilkan maksud yadullah adalah kuasanya Allah. Wahakadha ditafsirkan oleh golongan Asy'ariyah dan Maturidiyah yang cenderung kepada takwil. Tujuan daripada takwil untuk memudahkan awam paham. Untuk memudahkan awam paham supaya tak tergelincir menisbahkan kepada Allah adanya organ, walaupun menyerahkan kepada Allah maksudnya. Allah punya mata, tapi kita tak tahu matanya Allah macam mana. Yang problemnya bukan mata Allah macam mana, kita tak boleh nak membayangkan, bukan itunya. Menisbahkan Allah punya mata itu yang problem. Kan dalam Quran tertulisnya seperti itu. Iya, tulisnya seperti itu, tetapi memaknanya bukan seperti kamu. Idan madhab salaf lebih mengatakan serah semuanya pada Allah. Macam mana? Amiruha kama ja'at, baca lalu. La tanya apa maksudnya, wala ditelusuri, kerana apa? Terlalu dalam untuk memahami maksud tersebut. Faham tu? Mana yang lebih selamat antara salaf dan khalaf? Tengok mana lebih selamat, madhabnya salaf zamannya sahabah, tabi'in, atau madhabnya khalaf yang ditafsirkan oleh Al-Maturidi dan juga Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Mana yang lebih tepat? Tergantung zamannya. Kalau zaman orang akan keliru memahami ayat-ayat tersebut, madhab khalaf lebih baik daripada madhab salaf. Kalau tidak, awam akan keliru memahami. Tapi kalau orang hidup zaman seperti sahabah, maka tak perlu ada tafsir-tafsir lagi. Coba kita tengok tu sahabat, zaman sahabat, ada tidak yang tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, apa arti yadullah fawqa aydihim? Tidak ada. Faham tak? Apa sebab? Mereka menyerahkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Idan fala tadribu lillahil amsal. Kamu jangan memberikan perumpamaan yang menyerupai dengan Allah. Hal ini teguran kepada kaum musyrikin yang menyerupakan Allah dengan makhluknya, seperti berhala-berhala yang disembah. Bahwasanya berhala-berhala itu mempunyai kekuatan dengan zatnya, dengan sendirinya. Bahwasanya berhala-berhala itu punya kuasa seperti Tuhan. Oleh hada dikatakan di dalam Al-Quranul Karim tentang sikap mereka kaum musyrikin terhadap berhala. Katanya, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami tidak menyembah kepada mereka berhala-berhala itu, melainkan untuk mendekatkan kami kepada Allah. Jadi mereka orang-orang musyrik menyembah berhala untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bermakna di situ menyembah, yang namanya disembah itu kan Tuhan. Berarti ada Tuhan besar, ada Tuhan kecil, atau Tuhan yang menjadi perantara dan Tuhan yang menjadi tujuan. Sebahagian orang mengatakan ini kan yang dilakukan oleh orang-orang yang bertawassul itu kan menjadikan perantara kepada Allah Subhanahu wa taala. Beza. Orang-orang kafir musyrik menjadikan berhala sebagai perantara, meyakini kepada berhala sebagai Tuhan. Makanya dikatakan ma na'buduhum, kami tidak sembah mereka berhala-berhala. Namanya sembah karena mereka berkeyakinan mereka itu adalah Tuhan. Oleh sebab itu disembah, walaupun tujuan sembahnya untuk mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Meyakini adanya Tuhan selain Allah itu syirik. Adapun orang yang bertawassul bukan meyakini yang ditawassulkan itu sebagai Tuhan untuk disembah, tidak.
Orang yang bertawassul itu adalah menjadikan perantara kepada Allah. Perantara itu makhluk dengan berkeyakinan bahwasanya yang mendatangkan manfaat bukan perantara, bukan makhluk itu. Tetap yang mendatangkan manfaat pada apa saja yang diminta kepada Allah adalah Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mendatangkan manfaat dan juga menolak mudarat. Jadi beza antara tawassulnya yang disyariatkan dalam syariat kita dengan sembahan orang-orang musyrik kepada berhala-berhala untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ada keserupaan pada kata-kata mendekatkan diri kepada Allah. Tapi yang berbeza, orang yang bertawassul tidak berkeyakinan yang ditawassulkan itu adalah memberi manfaat dengan zatnya. Sama sekali tidak demikian. Yang berhak memberikan manfaat atau menolak mudarat hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Jika bertawassul itu berkeyakinan kepada yang ditawassulkan itu memberi manfaat ataupun menolak mudarat, boleh syirik. Hatta bertawassul dengan sesiapa pun juga. Hatta orang mengatakan, saya minum ubat ini untuk sembuh. Ini obat ni yang bagi saya sembuh. Allah tak campur tangan dalam ubat ini. Syirik, boleh jadi kufur begitu kalau berkeyakinan ubat itu yang beri manfaat tanpa Allah Subhanahu wa taala. Ubat adalah wasilah. Apa saja jadikan wasilah, kekal wasilah, tidak dapat memberikan manfaat atau mudarat tanpa izin dari Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jadi jangan dicampurkan sehingga dikatakan orang-orang bertawassul itu syirik seperti mana golongan kaum musyrikin. Dua hal yang berbeza antara langit dengan bumi. Fala tadribu lillahil amsal. Kamu jangan berikan perumpamaan dengan apapun juga yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Oleh sebab itu elakkan daripada kita berbahas tentang zatnya Allah. Bila kita tidak memahami, jangan campur tangan. Bila kita bahas, tengok dekat Facebook orang macam-macam bercakap, ambil apa kata salaf, amiruha kama ja'at, baca lalu je, tanpa kita berkeyakinan apapun juga, daripada akhirnya itu tergelincir kepada hal-hal yang bertentangan dengan kebenaran. Kullu ma khatara bibalika fallahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu fikirkan tentang Allah, Allah itu berbeza, berlawanan, bertentangan dengan apa yang kamu fikirkan. Faham dong?